Nunna gun tui luang siasia, tui dam zong nung yauhiau, vantung mi siangthote phatna la sa ziazia. Ka tenna ding innpi nuam in kei hong ngak ngei e. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa kawm hi, tuuno pawipi sungah. Ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding, van inn nuam ka ciah ciang hong tan Topa Jesu a hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ding. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa kawm ding, tuuno pawipi sungah. Hih leitung pan vantungah ka lento ni ciangin, hong honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci-in aw nuam sensimte maw, Halleluiah, Halleluiah ci-in phatna la sasa ding. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa kawm ding, tuuno pawipi sungah. Ka kha bek hong gum hi lo, ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi zong hong gum. Hih leitung gimna lianpi hong thuaksak ngei lo ding, van inn nuam ka ciah ciang hong tan Topa Jesu a hong dawn ding a maw, lungdam khut kilen ding. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa kawm ding, tuuno pawipi sungah. Hih leitung pan vantungah ka lento ni ciangin, hong honpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci ding, aw nuam sensimte maw, Halleluiah, Halleluiah ci-in phatna la sasa ding. Honpa tokhom tung pan ngakla in hong en en. Hua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah phatna la sa kawm ding, tuuno pawipi sungah. I mawhna le i gahna teng dahna teng a pua ding Jesu i lawm. Pasian kiangah i sapna teng thuk theih nang thupha a om. Lungnopna tampi i tan a, thuak lo dingpi i thuak hi. Na khempeuhte Pasian kiangah thu in i ko lo hang hi. Ze-et bawlsiat ahi zongin lungkhamna khat peuh om maw? Cing mah ciang lungkia ngei lo in Topa kiangah ko in aw. Dah teng thuakpih nuam Jesu bang lawmman dang mu zo ding maw? Jesu'n thei khin i sap bangbang amah kiangah ko in aw. Lungkhamna van gik bang lel-in Zawngkhal in na thanem maw? Manpha Honpa i belh hi. Amah kiang thu ngen in aw. Min hong simmawh hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. A angsung hong pom hong dal in lungnopna hong pia ding hi. Lungkhamna van gik bang lel, lungkhamna van gik bang lel-in Zawngkhal in na thanem maw? Manpha Honpa i belh hi. Amah kiang thu ngen in aw. Min hong simmawh hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. A angsung hong pom hong dal in lungnopna hong pia ding hi. Tuni A hahsatnate ko a zi a tate hi. Ka hiahtahtu zong a lau tawntung pa khat hi maw. Ciang hong dam ngawl hun ciang zongin ah, tukum mi tha kipan, a dam a mai hong dam ngawl kipan hi mah ka le. Nipi khat khawng zato hong lum in ah, nipi khat zawh ciang ah, zato pan a hong cia hi ka le. Naute a kuamah pau na pa hong kuan nawn hia in, na sem nawn hia in ci hi ka le. Kei a ka nasepna kum 10 cingsah nuam khi hi ci ama zong, na mama tu hi ka le zong hanciam tentan a kuan tentan. Kum 10 ka cingsah nuam ci hi mah ka le. Topa na a ngim lei toi lei sa hi man a kum 10 cingtah zo ngawl hiat maw a nasepna hi ka le, tuni ciang dong ma ama zonsate ma, ama na siam zo ngawl ahi hang, ama i zonsa ma, ama i vaisa teng ma ko a zi le a tate na a zazang a zazia a lai hi ung maw. Tua ciangin a, pa i a naseppuite, ama i a naseppuite theampo tung zongah lungdam mahmah ung, pa sia khat vei ciang ama cin khawng tom a vat thei hi mah ka le. Kuamah mah na hih bang, Pa Mang tubang tubang hi ci mahmah ngawl a, ko i ka lametna sanga a hoizaw le a phazaw vive tapa, nong khualsah a, nong itsah uh a, nong ngaisahte uh sia a naseppuite theampo tung zongah lungdam mahmah ung. Hih zahta ko a zi a ta hi ka le, pa hi ka le, vang hong pi a hong uap a, a na theampo a neah tui dawn a kipan, sum le pai a kipan, a naseppuite tung zongah lungdam mahmah ung. Ko tha, ko ngal tawh hong thuh kik tu hi le ung, ko na hong thuh zo ngawl tu hi ung maw. Ahi zong i biak Topa na, i hihna theampo hong mu Topa na a za tampi tawh hong thuh kik ta hen. Tua ciang, Ka ngen ding khat mangngilh mah ding den ciang ka phawk kik ciang ngen kik ning ei. Ka lungkham om kei. Tuni hun hoih hun nuam hong pia i biak Pasian kiangah lungdamna ko masa ing. A nihna ah hih Columbus Zomi Christian Church tungah lungdam ing. Hun nuamtakin nong zangsak a, ka u i nat a kipan, nomau mah in innkuante, nong ompih a, thu nong ngetsak a, inn ah hitaleh, zato ah hitaleh, thungetna tawh ma hong panpih mimal khempeuh le pawlpi tungah lungdamna hong ko nuam ing. Tuni ka u i pianna tomno khat hong ngen nuam ing. Ka pa Zokhang, Zokhang 13na ah Pu Zo pan i simsuk maw? Khang 13na, Pu Kim Lai tu, That Khup Bawng, inntekpate pen Lai Kim Suan, kei pen Tuan Vum Suan hi ing cih a masa in hong ngen nuam ing. Lai Kim Suan panin ka pa uh pa khang 12na Hih a ka pa Suangpum le ka nu Nem Khuacing sung pan a piang pen ta sagih hong nei hi. Tua sung panin u pen, pa pen, Pa Pau Za Dal hi-in ngalkap sungah hong lut in zi le ta hong nei, amau hong nusia khin ta hi. A nihna ah Nu Cing Za Uap hi, Pum Suan Khai i nu maw. Amau dam lai hi, tua a ding thungetna ah hong neihpih un ci zong hong cial nuam phapha ing. A thumna ah Pa Mang Cin Khai, amau zong ngalkap pan mah hong nusia hi. A lina ah Pa Lian Cin Nang nuntakna ding zonga Phakan ah sum thawhlawh in a omna pan, sum zongin a omna panin hong nusia hi. A ngana ah Pa Mang Cin Pau hi-in, a gukna ah Tang Thang Khan Nang hi-in hong nusia khin. A sagihna ah Nu Ngo Khan Huai, a pasal pen Nang Pheng hi-in Mimio ah om, Mimio ah teng hi, dam lai hi. Tua ahih manin a nite ngel a ding thungetna ah hong panpih un. Amau hih tengah om lo, sanggampa kiangah om lo ahih manin, a lungsimte thanem mahmah ding ahih manin thungetna ah hong phawk un cih pen hong cial nuam phapha ing. Tua khit ciang ka u U Mang Pau le Nu Ciangte sung panin a nei ta giat hi-in, a lian pen Cing Dim Khai hi-in Malaysia ah maw, naudangte hih tengah om khin ahih manin kong gen nawn kei ding a, Nu Cing Dim Khai a ding Malaysia ah om in, amau nguak pa kiangah om lo ahih manin amau lungsimte ah na mahmah ding ahih man thungetna ah hong phawkpih un. Kha Siangtho in hong hehnepsah nang thungetna hong panpih un cih pen ngen nuam ing. Pa Mang Pau pen a pian kum pen 1964 kum a piangkhia hi-in, pilna sangah a pilna a sin hun pen 1969 pana 1981 dong pilna sinin tan 10 ciang tungto hi. Tua panin tawkong Titaw lamah hong lut in, Titaw ah a sep pen 1981 pan 86 ciang Titaw zum ah semin, tua khit ciang tua Titaw zum ah a sep kawma bawlung kimawl amau ut mahmah ahih cianga pine ciang na tung hi cih pen hong gen nuam ing. Jesu ngumpa le honpa a san pen 1985 pan hi a, tua pana Vawhlah Baptist Church ah makai, khangno makai hong sem in, chairman cih khawng hi zong, lai-at ahi zong, a sep thei bang hong sem in, 1986 pana 1990 ciang Vawhlah Baptist Church ah makai lamah hong sem hi. A zi neih pen 1900, Nu Ciang tawh a kiten pen 1989, kha 8, ni 12 ni hi. Tua kipan tuni zi hong nei a, tua pan a Pola Baptist Church mah kitennate ahi zong kinei. Tua le Pola Baptist Church panin kha lamah nuntakna, kha lam pan, kha lamah nuntakna a nuamzaw le a sangzaw dinga kalkhat U Mang Cin Pau in hong suankhia a, Vohla Baptist Church panin pusuakkhia in Vohla AG pawlpi hong phutkhia hi. Tua kum pen 1998, kha 7, 27 ni hi. Tua ni-in Vohla Baptist Church panin pusuakkhia in AG pawlpi hong phut a, amau bek pusuakkhia hi loin, a innte zong a biakpiakna, Pasian biakpiakna ding kizang a, 2008, 2009 kim teng ciang dong a inn ah AG, Vohla AG biakinn a kisak dong maw, tua sung dong a innte a lote Pasian adinga a zangkhia pa khat hi cih zong ngen nuam ing. Tua pan Malaysia nuntak haksatna tawh kizui in Malaysia hong pai in, Malaysia hong pai kum pen 2003 amau guak pai masa a, tua pan Malaysia hong tun khit ciangin zi le tate 2010 ciangin zi le tate samkik in Topa thupha piakna tawh UN te va ngah to in USA a paina ah pen 2012 kum in UN te thupha piakna tawh hih USA ah 2012 kum hong tung. Tuni ciang dong hong tun a kipan tuni ciang dong hih teng pawlpi pan nong vansak a thungetna hi ta leh, dam lo ciang thungetna ah ma nong panpih a, vai khat peuhpeuh ah a om ciang ngim tawl ci loin inn ah hong pai in thu nong ngetsaknate kam tawh nong makaihna uhte lungdam mahmah hi ung cih pen hong ngen nuam ing. A dam lo a kipan hong nusiat ni mahmah zong, Sia Paupi inntek, Sia Paupi mahmah in zong, kei tang inntek pite tang a hong ding a, vai khempeuh, zum vai hi ta leh, bang vai khat peuhpeuh hi ta leh, hong makaihsak a, tuate khempeuh zong lungdam mahmah hi ung cih pen hong ngen nuam ing. Kote in na thang, na ngal, na supna, na zanna te khempeuh hong thuk zo loh ding hi ka long. I biak Pa Pasian in na bangkua ciat ah cidamna le mavanna thupha tawh hong thuk kik ta hen. Lungdam. A phawkna cina pa bel a phawk lo, a ngai lo bel kuamah om kei hangin ah. Yang bang hiam cih leh, zing zong ka phawk semsemna, kei kikhauhsakte ta na bel ka phawk semsemna bang hiam cih leh, amah na dam lo hi zaw, ei na dam penpen kong, ei na tho lo e. Nai ngen nai kua kong tho lo na, hong pai sun na Kim nang dam lo maw ci kong, tua nang kong te ciang hong ci laitak bel, aw pa nang a dam lo hi zaw na ci lungsim ah bel om phot in na ka ci ciang, kei nung phawk kik panin ah hih bang i tuak mateng pen bang tuak dih ci, ei ngel theihna om lo maw, ei ngatsut khol theihna om lo ciang a, hih dan ciang phawkna khong khang semsem in ah, aw zingsang tho ka thawh sunsun ciang, ka thawh baih sunsun khong ci nei tuate, pa a nen ne nai na cin, aw na khin ni ngei ki, mawk le niangtui khong na khin ni ngei cin ah, tun tua dan cin ong len om lo, om lo hi phot le ciang a, nidang pen tua dan cih khuan ka ngah lai pen, bang ci dia, Unau kiho dan, unau pa ta tua dan kiho, na theihsa dan mah kiho ziau ina. Aw tua dan, tua dan ci zalzal ziau maw. Ci suk zalzal ziau ina, hih bang khong ding zong, hih zah mah a phawk kik, bang ci dia. Ka ngen dan. I kiho laitak pen, amah om lai ciangah i kiho laitak pen, oi, tua dan, tua dan hi maw pa, tua dan hi maw cin, aw hi ei cin kitaisan khia ziau ina, ki-omsan ziau, aman, aw tua dan kisam ing ei cin la tua dan kipia ziau. Tun ciang lah, ama kisap lo pipi i dot nop zong, ama kisap pipi hong ngen nop hang zong om lo ciangah, i lungsim khat pen, kineusak kei ni bang hi kei ni ciang la, tua hong neu tektek ina, i phawkna khang semsem. Ka naute kei zong bel, vai khat tangtang kei a u pen hi dei, a u pen hi ciang naute khong zong ken tha ka pia kul cina, pa khong nidanga tua dana, a nat khong tun thei zel, tua khong ciang ka naute kei, oi, pa hong dam kik tua dana a nop deuh ciang, a nop deuh ciang, bang ci dia, na kap nop le zong kap mai vun, na ut bangbang ngen unla, ciangmuih khong bawlbawl nawn kei un, bang hang cih leh pa kiangah thu hoih thutak ngen unla, na lungkim taktak bua, pa kiangah thu dong un maw, thu ngen un. Ci khong ka naute khong vai kha hiang, ka naute in la tua dan ngen ni ci la amau a dot i dan bang dan amau pan nai lo, amau khong, na kileh na kunkun kik ve. Ciang la, ken la hiang pa mai tua dan na kah pia bul khong khat ve ciang na muhsak bul le pa a lungneu zel ei. Ci khong ka naute kiang thu, naute zong bel tun zong, tuni zong bel hon khat bel ci loplop zel in. Tuni kahkah hang zong bang i lungsimna a kap pongpong hi in i pan la, oi, ka tate ka mai a kapkap ei la ci nawn lo dia. Tua sese sang i lungsim ah hoih taka thu ngaihsun ding la kikhauhsak ding. Mailam ah ei pa ni a nu ni a ding vive hang ci. Ka naute khong thapi loplop pong. Cinopna, a ngen sap a ngen mei bawl hi nina. I nuntak lai pen a ki-it lo, a kingai lo ta kibang napi in, i om nawn lo ciang pen i ki-it taktak, i kingaina taktak pen kithei kha panpan ahih manin ah, hih dante pen, leitung ci le sa tawh thuak vat dih leng pen a kua i thuak zawh dih zong lo maw. Ngaihsutsut dih la, ngaihsunsun leng la i khitui a luangluang ding, i vei pai ding maw, i tak pai ding maw, i mai pai ding maw, i nung pai ding maw zong kiphawk kha lo in ah, i omna ah ki-om cip. Tuni zong naute kiang zong hon khat ci lai ngei. Bang pa lah tua dan hi khin ta ciangah mi pai le zong koi nui siusiau le ding bang, nu a kap nuam le la nu tua zong khat in man un la, hoih taka thu ngensak pah, a thuak zawh bel thuak lo dih mah hiang, thuak zawhna a nei Pasian ei ciangah, tua khong a kapkap mi pai le zong mi kiangah, aw ko ka pan hong nusia ciangah hong heh nem vo tua dan a cih tawh kibang liang, i omdan tua dan a kibang liang i ciang tua dan a zong i omdan zong kilaih ding. Ci khong a zong bel ka naute zong tha na piapia na tun zong bel amau zong bang teng a ngen a pa phona a ngen a bulom zong tua kan khong en ci den khongte amau a man khit khongte ka khupna ding khong zong man nu khong tawh. Tuni tak bang a pa tawh pui dong pai a no bel pa kipan a lian bel dong kong theampo tungah lungdam ing. San le cilang san tu zong tam ma pa ina zong tam ma ve hiang. Ya ka ute ka bakupte san kicing peuhmah sa lel ing a. Lungdam lawm hi, nong ma hi bang in bia in dim niu, bia in dim niu niu nong tu lungdam hi. Tuni tak kote tawh hih bangin ah hong to, hih bang kote tawh hong to khawm mi, pawlpi mimal kim le u le nau, beh le phungte tungah lungdam hong ko nuam ing. Ka pa phawkna son tu ci liang. Son tu tam mah hi ka leh. Tomno cih khat ka pa nu ko hong nusiat ni dong mah ina, inta nu son sa bangmah. Nia tu dawn tu sil tu ten tu bangmah tang samsang ngawl. Pa ci a lungduai mahmah le a cin nia mahmah khat hi a, kote ko kei bang le a dedia ina ka cin sau mial ngawl ina. Kam khat ka pau te zong kam ngam pau ta tawntung ka leng pan. Dimawng tumang pau hia ing. Ci kam niam tah tawh thaw tawntung in ah, tuni kote, ko ka leitung pa uh om nawn ngawl hi ka leh, kote tawh hong hekkhawm, hong dakhawm pawlpi mi u le nau le suapui beh le phungte tungah kote hong koi thong ngawl in ah, kote dan ni hong dapui in, kote nop ni nong noppui manin la lungdam mahmah hi. Teng ci nuam ing. Keima zong thuson a ciam ngawl bel khat, Pu Pau i hong itna le ama ka phawkna kammal khat bek son nuam ing ci sia tawh kei zong hih teng mun hong ding hi ing a. Pu Pau ahih leh ama, ka u tawh hih bang a nupa khat hong suap a kipan in ah, ko a suapuite ahi zong ka nu ka pa ahi zong ama suapui, ama innkuanpui bang lian mah in hong it in ah, ama hong itna sese son tu hi liang sese, kei bang son zong son zo nawn bawng, ama hong itna sese, ka nu ka pa hong itsa a, ko a u a naute teng, ko a suapui, a zi suapuite teng sese, ama innkuanpui le ama suapui lai pen bangmah hong itna ka kisapna uh theampo zong, Pu Pau hong hi si, hih bang hi ve, hih bang hi sa tan ci liang zong hong hu thada ngei ngawl, hong hu tawntung a, hong kamtam ngei ngawl, a buai laitak ahi zong hong hu tawntung a. A dang theampo innsang pan tu theampo zong son awl tong hi. Malaysia ka pai uh ciangin ah, Malaysia pan mah zong ka om tu zong ni za zong om ngawl, ka thet tu ahi ciangin ah, inn omna tu ci zong om pah ngawl ahi hang, amate mah in ah, hong welcome in ah, ka ute kungma zong na nuam ta in ah, inn bang lo bang mah na nei a, Pu Pau ama hong kholna hang in ah nuam ta in ah, ko sawh ta ta in ah, ka innkuan tu sungah om thei beh tham ngawl a, ka nasepna tu mah mun zong kei zong nasem nuam ka hi teh ci, nasep vaipui ta un hong biusa tan ci, nang kampau na heh a ngawl po sa om hi hi le va lei hong ci teh, kei nasem nuam veng ci. Zonsak ta nong Pu Pau ci pawl, ama ka nasep tu dong zong ama na hong vaihawmsak, hong zonsak. Ka nasepna ka put te dong, kung dong zong ka kisap theampo te ama vive na hong vanpui. Ama hong vanpuina, ama hong hu hong panpuina teng son tu ci lang se tam lei tu ahi teh. Tu bang hi na, hih sung kong thet leu USA ka thet uh ciang zong amate vive mah, ka Pu Pau ama mah hong lampui na. Nek le dawn tu kipan vandenna, vaihawmna tu theampo hi zong ama vive mah hong vaihawmpui, hong hu tawntung. A thudih mahmah, a thusia mahmah le ko innkuan tu hong khul mahmah ka Pu Pau hi ci sese kei a thah, ama ka phawkna hong son nuam hi ing, tu teng ci tawm. Tawm cik khat ngen va lai ni na. Kong ngen beh, na thungetna nong phawkpih dih, nong lamkopih dih uh nam ni uh ci na. Thungetna nong phawkpih dih uh pen, tun zong, tun than tan hun leng sing a thai ta ciang a tun khual sin leng zong u le nau beh le phungte hong paipai ding, tuate hong cidam mat taka zong hong tun theih nading zong thungetna hong phawkpih un la, tua khit teh, hantan ni mahmah zong hi thei leh. Pa pen a natna kipan pen ni suak leh ut luai mah. Ka ciang, hantan ni khong zong hi thei leh, ei ut leh bel ni suak se thei leh ka ut leh ka ci ciang hi dan khong a khon hoih thei nang. Tua thungetna hong phawkpih suk un la, hantan ni dong lom taka khon i zat theih nading maw. Thungetna hong phawkpih un. Tuate lungdam kong ko dih uh pen, lungdam nong kopih dih uh pen, bangci le ko, hih ko nu ta khong tengin, thawhna ko maw ci en thawhna ka nei tawh ngiat nang ding leh, mali mahmah ka u om mahmah lo zong thawhna nei ngiat ding. Tua ne ka ling tengel zong thawhna a nei ngiat ding hun hong kopih un ci tu. Lap kik va le ni ngei leh. Tua le ten ciang, inntek lam pan vaimim le bawngsa maw kihuan ahih cianga ne lo peuhmah hong ciahsan kei un cih hong ngen nuam ing. Tuni eite i nuntakna sungah khualzin mi kihi a, leitungah a kip dingin kinei lo a, tawntung nuntakna a kimasuan ahih cianga, naute ahi zong Pu Pau i a nusiat, amau innpi ah a ciah masa hi-in, a nusiat zi le ta sanggamte khempeuh ading thungetna hong phawhpih mahmah un cih hong gen nuam phapha ing, hong cial nuam phapha ing. Kha nuntakna lamah zong picin thei nang, Jesu pen ngumpa le honpa a san thei nang, Pa khekhapte a zui zo dingin tate mahmah thupha hong piaksak un cih pen hong gen nuam ing. Tuni ka u in a hih theih zah a nuntaknate pia a, a inn a lote Pasian ading phaltak a na semin tuni tate mahmah zong Pa khekhap a zui zo dingin kha nuntaknate ah nuntak picing a neih theih nang thungetna ah hong phawk phapha un, thu hong ngetpih un cih pen hong cial nuam phapha ing. Lungdam. Pa Mang phawkna la khat hong sa nuam ung ei. Pa Mang pen ka theih masak penpen Columbus ka tun cil vua. Nu Ciang tawh a nih un ka inn vua thu ngetsak, nupa thu ngetsak masa penpente ahi hi. In amah bel i pa kiang a zuan hi ta, mate thupi ing sa ngei. I pa hong nusia na nui siusiu a thu na ngen zo bel lamdang sa ngei. In kimkim tawh la khat hong sa nuam ung in ah, i lei nuntakna mate ni khat ni ciang hong bei ding. Tuni in ah i sepna khempeuh, i neihna khempeuh ni khat ni ciang bei ding. A tawpna a bei lo ding, i kha ding tuni in lungmuang tek ni ci mate. Tua. I lei nuntakna ni khat ni ciang hong bei ding a, i lei taksa zaw bual lei a suak lel ding hi. A bei thei ngei lo, a mang thei ngei lo i laukha. I hondampa puak dingin thangvana i lengto ding. I lei nuntakna ni khat ni ciang hong bei ding a, i lei taksa zaw bual lei a suak lel ding hi. A bei thei ngei lo, a mang thei ngei lo i laukha. I hondampa tuak dingin thangvana i lengto ding. I vanin nuam a tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmu zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. I tenna lei-a i lutpi bangmah om lo a, i nusiat ding hi i neihsa i lamsa khempeuh. I lei thupina'n vantungah mun a nei lo. Khuadah bawl lo kham khuapi Topa na bawlsa om hi. I van inn nuam ah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmun zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. Kipakin nuam un, i Topa'n mun hong bawlsak zo. Ni khat ni ciangin eite a hong la ding hi. Lei-ah mun nei lo vakvaite le tasamte, i Honpa saunuam sungah lengin nan leng den ding uh. I van inn nuam ah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmun zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. I van inn nuam ah tuang i tun hun ciangin tawntungin nuam i sa ding. Agape itna tawh hong it i Topa melmun zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. Zawhna la ngai i sa ding. Tawp loin i sa ding uh. Hai le, i vekin a ding to in ah, inntekte ading ahi zongin ah, a u le naute ading hehnepna thu ngetpih ngeingai ni la, a tawpna ken khum ning. Ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah Pa Mang Pau nuntakna na lakna hangin pawlpi mi ko teng bangin ah hih lai munah hehnepna hunte zangin ah ka mel uh kilakin, itnate lakin Topa ka pai laitak un Pa Pasian, na mai-ah a kilawm a siangtho in ah Topa nangmah in hong sang inla, Pa Pasian, kote i hih lai munah hehnepna ka paina hang un ah nangma ompihna ngahsak inla, a dah a kapte tungah Topa tawldamna, lungnopna, thathak ngahnate hong hisak ngiat ta in. Ka biak uh Pa Pasian, nangmah in ah Pa Mang Pau leitungah mihing bangin ah na piansak a kipanin kum 59 sung bang nuntakna thuphate na hong piak manin lungdamnate hong pulak ung. Pa Pasian, a tangthu ka zak uh mah bangin a nuntakna sungah Topa, leitung na kumpi nasepna ah titaw lam ahi zongin, Pa Pasian, nangma nasepna ah biakna sungah a kihelna le nangma adingin neihsa lamsa it loin, pumpi thatang theihnate it loin hong kipiakkhiatnate Topa ka zak uh ka muh ka lawnkhak uh manin lungdamnate kong ko uh hi. Pa Pasian, hihte khempeuh nangmah in ah hong ciaptehsak khin zo cin a, tangthu hoih a nuntakna ah nong gelhsak khit manin lungdamnate kong pulak uh hi. Amah hileh Pa Pasian, tu laitakin ah nangma kiangah nuamtakin ah omin tawldam ta ahih manin ah lungdamnate kong pulak zo uh hi. Pa Pasian, a diakin ah a zi Nu Ciang adingin ah thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, amah tawh nangmah in ah pumkhat hong suaksakin suan le paak giat bang nangmah in ah nong piak manin ah lungdamnate hong pulak ung. Kum 50 le kum 9 bang a nuntakna a zat khit tak ciangin ah Pa Pasian, nangma kiangah hong ciahna munah a nusiat a zi le a tate Topa nangmah in ah hehnepna hong piaksak ngiat ta in. Nu Ciang in ah zan a lup ciangin ahi zongin, inn a om tak ciang ahi zongin, Pa Pasian, vot a sak hun, hawm a kisak hun tak ciangin ah Kha Siangtho in ah hong ompih inla, khalumna na tanu tungah hong piaksak ngiat ta in. Lungsim taksa thahatnate hong piaksak ngiat ta in. Amau innkuan teng ahi zongin ah, pianpih sanggamte ahi zongin ah Topa nangmah in ah hong hehnepsak ngiat lai ta in. Pa Pasian, a diakin Nu Uap ahi zongin, Nu Huai ahi zongin ah a sanggampa uh i nuntakna na lakna hangin dah le kah kawmkal ahi zongin ah, Pa Pasian, gam hoih lohna ah ahi zongin, nangmah in ah a omna mun panin ah Topa hong kepsak ngiat ta in. A kahna uh, a dahna uh, Topa nangmah in hong theihpih inla, a khituite uh Topa hong nulsak ngiat ta in. A lamdang takin ah Topa Kha Siangtho in ah thahatna le ompihnate amaute tungah hong ngahsak ngiat lai ta in. Malaysia om ahi Dim Khai te innsung bangkua zong ka phawk uh hi. Pa Pasian, a pa nusiatna hangin ah om thei lo, om nuam hi mah ta se leh, nangma phalna om lo a, Pa Pasian, nangmah in ah tu laitakin ah dahna kahnate kapin om laitakin ah Kha Siangtho in amau innsung bangkua zong hong cing hong kepsak in, hong hehnepsak in. A manlangin ah Topa a lunggulhna uh gam thumna zong nangmah in ah hong tun ngiat ta in. UN vaite zong hong kilemsak in, a kipelh thu le la tampi takte Topa nangmah in ah a lemtang dingin ah a hei thei Pasian in ah amau innsung bangkua dingin zong lamthak hong honsak ngiat inla, nu le sanggamte tawh kimu baih dingin ah Kha Siangtho in ah Dim Khai nute innsung bangkua nangmah in ah thupha hong piaksak lai ngiat ta in. Pa Pasian, Pa Mang i hong nusiat zil ding, cin ding thu le la tampi takte om hi. Tuate khempeuh a tate, a suan le a pakte in ah Topa a zil zo, a cing zo dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Kha thu ah nangma nasepna ah, cihtakna ah, kiniamkhiatna ah, kamnem tawh pauna ah, lawm le gualhuaina ah, tuate khempeuh a zui zo, a cing zo ngiat dingin ah Topa a tate mimal kim khat ciat tungah nangmah in thuphate hong piaksak inla, a pa khekhap a zui zo ngiat dingin ah thupha hong piaksak lai ta in. Pa Pasian, 28 ni lei-ah tuhna nei ding hi ung. Kha Siangtho in ah hong ompih ngiat lai ta in. Khuahunte hong hoihsak in, vaite hong kilemsak ngiat ta in. Nuamtakin ah Topa lei-ah tuh zawh ngiatna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Hong uap dingin ah sak le khang panin ah hong pai u le naute zong Pa Pasian hong kithawinate uh ah nangmah in ah hong kepsak in. A tuan uh mawtawte, a hawlte, a sette a kipanin ah lauhuaina om het loin cidamtakin hih lai munah hong tung a, cidamtakin na tun kik dong uh Kha Siangtho in ah a nuntaknate uh hong makaihsak ngiat ta in. Pa Mang Pau hangin ah Topa a dah a kam mite khempeuh tungah a thakin ah mihingte kipiak theih loh hehnepna bucingte hong piaksak ta in. Jesu min siangtho suangin thu teng kong ngetsak uh hi, Pa Pasian aw. Le tuni takin ah in mahmah Pa Mang Pau phawkna memorial service hih bangin ah nei thei manin ah hun pha hong ngahsak i biak Pasian tung lungdam ko masa hang. Mikangte in ah hih memorial service pen life celebration ci-in ah, ei pau pen bang hi dia, bang ci dia, life celebration mai pah lel ing. Ka lungsim ah phawk pak, hong suak pak kei in ah, pa phawkna, nu ciang a dingin ah a pasal phawkna, a kikholh lai-a, maw taw. Den mah nu ciang in ah Pa Mang tawh a kitot lai khawng thu khat hong gen kiau le za nuam nge nge kai ve. Phawkna mah. Ahih kei leh, Western bangin a pa i, a bil a nuai vatna cih khawng gen le bel a za nuam nge nge. Mikangte tua dan khawng gen hi. Kei maw thum vei li vei khawng pai hi. Tuate pawl thupi sa peuhmah. Bang hang hiam cih leh Pa Mang pen tu-in ah amah a piangsak pa, amah a honpa angah amah nuamtaka tawlnga khin hi. Amen. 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 Masa kong gen ding bel tuni tak kei sermon dingin hong kiging het keng in ah, a hiang kigin loh ciang sau thei hi guai. Hong na telsiam bo. Sangpipu Sia Kap amah hun hong nei ding a na zong ka lamet hi in ah, hong pai thei lo suak hi in ah. Tua ciang inntek lam pan ahi zong u le nauten saupi hong la ding in ah i deih hi in ah, ahi hangin ah, amau bangci dia suakta nai lo leh, pan gek lom lai hi in ci-in ah, ahi thei leh nu ciang a kipan ah kimpute unau Jesu min tawh kong khoh nop ah, thai ciang sang san un ah, na phawkna uh kammal mal khat teng mal nih teng maw, hong gen lai le cin cih tua Jesu min tawh hong hanthawn nuam ing ei. Den in ah nu ciang in ah bang pan hiam cih leh tagah cih kammal hong zang kha hi. Jesu min tawh hong maisak ing. Phuat zen maw. Kimpute unau tagah hi lo hi nu ciang. Nungak tingteng, tangval tingteng. Nungak hi nawn kei maw, dim bawi bang nungak lai sa khai ngei. Dim khai zo nungak lai sa khai ngei. Tu bang nei tingteng ta. Ei Zomite pen inn lamah ka om lai in ah, nupa bang dam sinsen lai in ah genthei kisa pian ai ta maw. Topa, hihte innkuan pen midang bang lo, tagah kei, a nu a pa tawh tagah khawm a ci. Nupa tawh tagah khawm cih liangah Zomite pen i kiniamkhiat dan, i lunghimawh dan valkai lua mahmah. Tua ahih manin ah Dimkhaite innkuan nungkum Malaysia ka pai lai un ah, a tanu bang pen lian tai. Tung mengmeng le Columbus tangvalte mah tan si kei ding ahi. Tun zia Dimbawi, Dimbawi tanu zong Sianpil tei ci taka tei. Kimpu nauten hong kan lam khawng a mangngilh khak le maw. Tua hi in ah tagah hi peuhmah lo hi. Hampha mahmah hi uh teh. Pa in zong lungmuang mahmah ding hi ci-in ah gen nuam ing. Den in ah phone tawmcik khat kaisuk kaito ka hih vat leh live hong en pen 75 pha hi. Hehnepna hun, a hun zui in ah nei hong om zeuhzeuh in ah, hih zah in ah live a enpi tam het lo hi. Tua ahih manin ah leitung bup ah Pa Mang a it a phawk, Pa Mangte innkuan a phawk ngaungau mi tam mahmah ahih lam pen a masa in ah kong gen nuam hi. Kimpu pan hong pan leng tha hong pia nuam ing. Pa ahih leh leitungah vanah i Pa angah tawldam takin om khinta ahih manin ah, leitungah na pa uh i dinna munah kimpu nang upen na hih manin a ding ding hi ta hi teh. Mailamah ziah nauten zi hong nei ding, pasal hong nei ding, Pa Mang dinmunah na din ding hi ta hi. Tua tak ciangah mun khatkhatte ah tamsi khawng na sep kul ding ahi ve. Mun khatkhatte ah mo dongah na pai kul ding ahi ve. Ha kong piang no maw, kei maw ka tan nga lai pak ah ka pa in hong threng khin ahi ve. Ka pa pen Kawl pai in ah, ko inn lamah mo kha ding a, ka pu naupite mo kha ding a, mo kidong ding in amah pai ding a, kiciamsa hi napi in ah hong kizakaisak pian ahi ve. Pan bel tentan hong pia nuam pian hi maw ci-in ah, tan nga pha pan kei pai khokho ahi. Pai khokho. Ka pa dinmun ah tu lian ka laisai a haksat dan. Ahi hang tu dong mah tua pan a ka sin tohtoh pen tun mo dong ding mang le bel lau vet lo. A tawh mo kha ding mang hi le zong lau vet lo. Ka pa in hong threng hi. Ka tan nga lai pekin maw. Tua pan zong hong picing toto sak hi. Den in ah za khin hi hang. Pa Mang pen Chin Pi Ne a sen ci hi. Chin Pi Ne a sen. Bawlung siam maw, bawlung. Kimpu Ohio State level na tung to hiam? Tha na san ding maw. Pa Mang in hong vai kha ta hi ve. Pa Mang in hong vai kha ta. Ohio State level. Ei Columbus team a bel piangpi tawh do ngel bang kimuang pen mah hi na. Ahi hang Pa Mang ban nai lo na hi maw. Tua pen deih tang tha na san ding hanthawn nuam ngei. Tua ciangin ah Tito kum 5 sem ci ei Pa Mang in. Hih bang Columbus ah i kithuah zawh, i kitheih zawh sau vei mahmah pen nung hong nat sungin a holim, ka holim khakna sungah kumpi vuanthan a sep lam hong gen kha kiau in ah kei zong na na za kha ci ciat e. Kum bang a sem, kum 5 sem ci. Ok. High school man kua teng naute, tuni in ah, I would like to challenge you. I would like to encourage you all on behalf of the dead. Western, Tue Tue, Josh, go back to college, earn your degree, serve for the country, serve for the Lord. A hanthawn nuam ngiat ing ei. Mataw, Pa Mang in ah kum 5 sung kumpi na sem hi. If you really love your dad, go back to college. Mataw, tua pen hong hanthawn nuam ngiat ing ei. Tuni in ah, bang hang hiam cih leh, i nu i pate'n kua nu kua pa na na dong vo. I tate pen ei sang a sang zaw ding bekbek kideih ei ve. Ei sang a hat zaw ding, ei sang a pil zaw ding, ei sang a hau zaw ding kideih hi. Tua ahih manin pa it taktak ahih leh, no, i pa i hong lamlahsa, try to follow his footsteps. Na pa i khekhap zuih dingin ah hanciam un. If you really love your dad, tua hong hanthawn nuam ngiat ing ei. Tua tawh kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tuni in ah, Pa Mang phawkna hun sungah, ya, nu ciang na hi zongin, naute na hi zongin ah, kong hanthawn nop lai-ah, ci le sa tawh nungta lai ahih manin ah thuak hak mahmah hi. Thuak hak mahmah hi. Zing ciangin ah body view en ding hi hang a, thai ciangin ah lei-ah tuh ding hi hang. Muh kik ciang zong na sa mahmah kha ding. Ka experience khat, ka tuah ngei thu khat hong gen ning in ah. New York ah ka pa nutsiat ciangin ah, zato a delh in ah, ka muh tak ciangin ah, ka khitui hong luang in ah, lungkim takin kap hi. A vui ding ciangin ah, hun bawl ding ciang, a mel ka et leh ama mel tawh kibang nawn lo. Ama mel tawh kibang nawn lo. Aw, hih pen ka pa hi nawn kei ci khat Kha Siangtho in phawksak ahi ve. Kha Siangtho in phawk, tua ciang kei ka khitui bel hong tak vat ahi ciang, oi, ka pa hi nawn lo pi e. He's in heaven now. But God, ka pa pen vantungah ka pa Pasian tawh om khin hi cih pen Kha Siangtho in phawksak in, ka kah thadah suak ta. Ka kah thadah suak. Tua tawh thangpi nuam ngiat ding hi. Thangpi nuam ngiat ding. Bang hiam cih leh mihingte pen i nuntak sung i mel a hoih bek hi in ah, i nuntakna bei khit tak ciang a, nai a nai a, a ni ni a, i mel na na sia toto hi. Tua zatui khawng tawh a tuamtuam a amau a puah bek hi maw. Tua ahih manin tua tawh tha kong pia khol nuam hi. Na neih Jesu, na sung uah om Kha Siangtho, Kha Siangtho in ah tha hong pia hen a, kei ka tuahkhak thu le kei ka tha ka lak dan in ah na lak zawh nading uh thu ngetsak ing. Zong kong hanthawn nuam ngiat hi. Topa'n thatang dim ta hen. Topa kammal tawh i lungngaih khop dingin ah, Thessalonika masa a lian 4 a neu 13 panin ah simsuk ni in ah, den a, hun ukpa Upa Thang Bawi i genna simna tawmcik ah i lungngaih khop dingin ah, sanggamte aw, lametna nei lo mite bangin na dah luat loh nadingun a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih hi, ci. Sawltak Paul in ah a dam laite tha a piakna kammal hi. Bang hang hiam cih leh tuni ciang dong pen leitungah mihingte pen kisi kisi in ah, ci mai ni, lam gei-a khutdawh ngente zong si hi. Kumpite zong si hi. Siavuante zong si hi. Ulian mangpite zong si hi. Mihaute zong si hi. A si masasa hong, a aw peuhmah kisa nawn lo. Hong tho kik cih lawm lo, phone pai kik cih lawm lo, message pai kik cih lawm nawn lo. Tua ciang kithei nuam ei ve, kithei nuam. Thei nuam ahih ciangin Pasian in ah sawltak Paul tungtawn a hih na na theisak in ah, a dam laite tungah a hong piang ding thu pen sawltak Paul tungtawn a Pasian in na na hilh hi. Tua ahih manin lametna nei lo mite bangin na na luat loh nading uh, a sisa mite omzia thu na theih nadingun ka deih hi. Jesu si-in tho kik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong pai kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Amen. Halleluiah. Jesu si-in tho kik hi ci-in i up mah bangin ci ciang, Jesu in ah a beisa a sisa mite, amah um mite tho kik ding hi cih tetti a lahna in ah Jesu in ah aman hong lak masa hi. Amen. Tua Jesu hong lahna thu i up leh tho kik ding hi cih pen, te naute, Lai Siangtho sungah mun tampi tak ah mu hi hang. Lunghian nading khat zong om lo hi. Lunghian nading khat zong om lo hi. Bek tham lo in ah tua sisa mite hong tonpih ding hi ci-in i um hi, ci leuleu hi. Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah, hong pai kik tak ciangin ah, zan deuh ah hong nusiasa i pa, Mataw. I pu, i sanggampa, mataw. Pa Mangpau. Topa in ah hong tonpih kik ding hi. Amen. Amah tu Pa hang a om ta hi ve. Pa hang a om ta. Hong tonpih kik ding hi. Topa thugen note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong pai kik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Pasian in ah a sisa mite pen chance hoih mahmah khat pia citciat ahi ve. Ei a nungta laite, tu mah a gentehna, Jesu mi siangtho la hong pai hileh, ei a sisa mite tawh Jesu i kimuh ma a, sorry, ei a nungta lai mite tawh Jesu i kimuh ma a, a sisa mite tawh kimu masa ding hi ci ei. Kimu masa ding hi ci. Korin laikhak ahi zongin ah mun tampi tak kimu thei ve. Jesu in ah a it mahmah a lawm Lazarus, Lazarus, tho in, a cih mah, a cih mah bangin Jesu in, Pa Mangpau, tho in, ci-in ah awng ding hi ci mawk hi. Nungin ah zong biakinn ah gen khin hi. Tho masa dingin amau kimusan uh, kimu masa ding. Tu laitak mi siangtho lak hong tung vat bang hi kha leh, ei teng zong paisa, i le ngaih, i nu i pa, i sanggamte, i lawm i gualte, i pi i pu, i le ngaihte, Jesu a umte, i Topa Jesu tawh kimu masa ding hi zen ahi. Thakhat thu a, a kha uh le a pumpi uh thakhat a hong kigawm kik dingin ah, a si thei pumpi pen a si thei nawn lo, a muat thei pumpi pen a muat thei nawn lo pumpi tawh thakhat a hong kikhel dingin ah, vanlaizang ah i Topa tawh amau kimu masa ding hi. Tua tak ciang ei pen, ei zong meitungah lengto dingin ah Jesu tawh kimu kha pan ding hi. Korintu Lai Siangtho zong lim takin a na gen. Pasian thupiak, awging lianpi, vantung Mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tua hun laitakah a nungta lai eite pen van kim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakhawm ding a, Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi cihna hi. Amen. Te naute, Topa tawh omkhawm tawntung ding, mi siangtho lakna ei, omkhawm tawntung ding, omkhawm tawntung ding. Tua mun santakah kum 7 sung, kum 3 le lang tuuno mopawi ah, kum 3 le lang thaman hawmna. Teni inah gen hi hang, Pa Mang inah. Ei Zomite i biakna tangthu en le hang, hun khat lai inah pianglui le piangthak kinak khen mahmah hi. Kei bang ka pu tapidaw, ka papa tapidaw a suahtak ciangin ah, siang gen mahmah leng, online khawng pan hong en kha cihciat na om uh leh hong telsiam un ah. Ka pu unaupihte tektek un ah, ka pute i bawngkap laksak ei, a lo gam uh sut ei, inn sungah lut in ah um le bel laksak ei, a neu penpen a tangthu sungah kigelh zasan gawina, sukduk ci hei a, suangthu ci hei a, sum ci hei a, khua khat le khua khat i lawh dan kibang kei in, zasan gawina maw, tua nangawn laksak hi. Tua bangin ah haksatna na na thuak hi. Tua mah bangin Pa Mang in ah khanlawhna in ah vawklak khua a nawk laitakin ah bangzah tan haksatna thuak cih pen aman zong gengen thei zel hi. Tuhun tak ciangin ah pawlkhat le khat bangmah zong i kilamdanna om nawn lo phial in ah biakna piakhawm thei ta hang a, nuam mahmah ta hi. Ahi zongin tua hun lai-in ah bangzah tan haksa sa ding hiam cih pen ngaihsutsak thei hi hang. Tuni in ah Kimpute unau tha kong pia nuam hi. Banah pawlpi sungah ahi theih bangin tha san mah bangin tun Pa i khekhap zui dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Tha kong pia nuam hi. If you really love your dad, maw, try to follow his footsteps, to serve for the Lord, to work in our church. Maw, Pasian in hong deih hi. Pawlpi sungah khangno mipil, misiam tampi tak kisam lai hi hang. Ko pawlpawlte pawl pen Mangpau pau le hong hi bualbual ta hi na, no khangthakte kisam mahmah ta hi. Kisam mahmah ta hi. Ci-in ah tha kong pia nuam hi. Tua ahih manin tu-in ahih leh Pa Mang in ah ama na a sepsak pa, i pa angah tawldam takin amah om ta hi a. Eite in ahih leh ama khekhap i zuih ding, ama i a hong pattahna, a hong lamlahna, leitung thu ahi zong, kha thu ahi zong, lamlahnate, tuate i ciapteh theih bangbang ciamteh in ah i zun tohtoh ding kong hanthawn nuam hi. Tua ahih manin ah Kimpute unau zong tha kong pia nuam kikkik a, Pa Mang om nawn lo ahih manin ah Nu Ciang, na nu uh khasiasak kei un, na nu uh net theih bangin en un. Sum le pai pia un, silh le ten guan un. Na nu i cih bangbang ama lungkim nadingin ah bawl un, cih Jesu min tawh kong thum nuam le tha kong pia nuam hi. Tua ahih manin ah ei Zomite pen tena i gen mah bangin ah u le nau, sung le pu a kiman tingteng i hih mah bangin ah Zo ngeina tawh kisai sep ding bawl ding om tak ciangin ah na nu dong un. Na nu in ah va pai un a cih leh nial kei un a pai un. Tua pen tha kong pia nuam phapha hi. Bang hang hiam cih leh pa in ahih leh lungmuang takin ah a hong ap khin ahi hi. En thupi sa mahmah hi. Zan in ah, inn ah khualmual dingte i hong teci pan ziaziahnate pen amah bel thugen siam in ah kei bang lo in ah khat hi khat hong gen pen hong nuinuisak in ah a taktak thuhoih vive hi zong lamdang mahmah mai. Khualmual dingah kei theih ciangciang bangah a set zong sungah a sia lian engine i a delhpek nih hiam aw khat om in ah tuate nangawn pen bangmah i naseppipa tua si hi ci-a zong screen tung khawng zong, news tung khawng zong kitangko lo dan ahi ve. Tun Pa Mang in ah inn pana dena Nu Ciang cih dan ama lamsa inn sungah amah lungnuam taka tawldam taka pa hong zuatsan hi. Ua, company a kuan lo zawh bang kha bangzah hiam aw khat pai ta ding ahi ve. Tua pen lawmte pen cih pen lokngawp cih pen bel etteh huai mahmah hi. Ei e le i pa khekhap zui zo ding hiam? I nasepna ciat ah, i nasepna ciat ah mi in ei hong pahtawi hiam? Mi in ei koi bangin ah hong mu hiam cih khat zong lungngaihhuai mahmah leh thaisan ding. Tuni in ah i a kibute unau bek hi lo, ei tuni a dahkap u le naute, hehnem ding a pai mite, leitungah luah ding kuamah om khang. I dam lai in ah mite in ah a kisim lai mal dan a hong simsim uh ahi ve. Tua nu tua pa pen zaw gengen khat hi. Amah pen a phunphun thei khat hi. Nasepna a thiangkhu den khat hi. Nasepna a lungtom mahmah khat hi. Lawmte tawh kitawngtawng khat hi. Supervisor-te tawh kitawng den khat hi. A complain den thapai hi. A nasepna a zulh den khat hi, hong ci hiam? Ahih kei leh ka lai hih nu hih pa bel citak mahmah hi. Nasep zo lo peuhmah a khawl ngei hi lo hi. Supervisor-te, manager-te zong pakta mahmah hi. Mi nih le thum sepna le ama sepna zong a kibang phial hi, ci-in ah mite in ei hong mu ding hiam? Ahih kei leh hih nu hih pa pen a zi a tate a lungkim mahmah sak, a lungdamsak mahmah khat. Mataw, a innkuanpihte tawh a kikhawl hialhial. A zi ahih kei leh a pasal pen kamkhauhte zong ci ngei kei mah hi vio. Kizutzut phial le kilawm vio. Innkuan nuam taktak hi vio, mi in hong ci hiam? Mite i nuntakna lai hong simsim ahi ve. I dam sung mahmah zong maw, i dam nawn loh tak ciang zong mite in koi banga hong sim ding hiam cih tuni in ah i hanthawn nuam hiam? Leitungah i nuntak sung tawntung i thawh zawh lai teng nasep a kikuan ding hiam? Company khat le khat zong a hang tomtom teh i laih hun om kha mah inteh. I laih le zong hoih taka i laih ding thupi mahmah hi. Hoih taka genkhol a i laih ding zong thupi mahmah hi. Tun Pa Mang in ah Columbus hong tun a kipan a nasep tun a kum 10 sung citak taka sem. I nasepna ei citak hiam? A laih kawikawi khat i hiam? Ciamnuih khat gen pak leng. Tun bel tua ci nawn lo ei ciang. Nilang Sunmung tawh, Munsang tawh amau ngel kiphinphin in ah, Westerville a Thai Grill ah sem in ah, a nih uh a kiton khawm lian ai ciang a, a kituak lian a cia. Nang pa hong tung zel maw? Nasep laih laih hi ve tawh ci. Kei hong ci bel nang kha khat a thum vei laih hi lo ding a ci. Tun bel kip ta uh ai ciang gen ngam ta hi. Zia hun a tam gen ngam mel lo kei ve. Tua ahih manin cihtakna i cih khawng maw, gengen zong kul lo. Mi in hong simsim hi, mi in hong simsim hi, mi in hong simsim hi. Mi in hong simsim hi. Mi in hong simsim hi. Tua ahih manin ah i nasepna, tun Pa Mang bang pen amah cold molding ten simsim ahi ve. Amah life celebration a bawlbawl hi. Memorial, memory note teng amau a gen uh hi mawk hi. Tuni tak bel hong pai thei kei ve, zing a thai ah hong pai ngeingai ding cih za veng in. Ei le i nasepna a zenzen in ah bang lo khat tuak leng i nasepna ten hong thei bek ding hiam mata. Kingaihsun le hang. Cih ta pawl zong. Leitungah i ngaihsut ding tampi tak om maw. Tua ahih manin ah, tuni in ah, diakdiak in ah, Nu Ciang na hi zongin ah, Kimpute unau, Topa min tawh tha kong pia nuam hi. Pa Mang ahih leh leitungah om nawn lo a, i Pa kiangah tawldam takin ah amah a na om khin ahi hi. Leitungah, leitungah ahih leh amah a nasep ding zo ta in ah, ama na a sep i Pa kiangah amah thaman sang ding hi lai. Thaman sang. Lukhu nam ngate sungah bangzah a ngah ding hiam? E le bangzah i ngah tam? Ci-in ah, pute unau mah zong tha kong pia nuam, ei pawlpi mite kuamah peuh zong tha kong pia nuam hi. Tua ahih manin ah i sim i nuntakna ah, nuntak khuasak nading i sepnate ahi zongin ah, Pasian na i sepnate zong citak takin ah sem zote hi ngiat ding thupi mahmah kha ding hi. A tawpna ah, nidangin ah kei bang, ka kam pan bel pau khia ngei keng in ah, ka lungsim ah ngaihsun ngei dep kai ve. Nu i pate hong makaihna khawng maw, hong thuhilh dan khawng, i thangah phamel lo om dep ahi ve. Kammal khat gen leng, kihawm thawh thei pian. Tua dan khawng in ah, hong ci zaw le hoih dih ven cih khawng. Tua dan in ah, hong pattah zaw leh cih khawng i lungsim ah om dep ahi ve. Mihing khempeuh tawh ci lel ni. Ok, tua hi leh, ei e leh, zi neih ciang, pasal i neih ciang, i tate bang ciangin i makaih zo hiam? I tate bang ciangin leitung thu, kha thu ah i pattah zo hiam? Cih pen damdam a kiteltel hi. Tua ahih manin a diakdiakin inn lam pana a hong khanpih i nu i pate pen kei bang na siasa mahmah hi. Ei hih America nuamtak a om hialhial nangawn pen, maw taw, haksatna tampi tak i genkhop ding uh. Amau inn lamah bangzah tan haksa ding cih pen hong gen le uh en, an tangthu gen dan a ngaihsun in ah, maw taw, tangthu gen hi lo, amah a tuah a khak thu, a phut ngetnget thu hong gen hi. Tua ahih manin i nu i pate khekhap i zuih ding le amau i thanemna i ciapteh khak a om leh, en tua tungtawn in ah bang ciangin ah, ei hun tak ciangin ah, pa dinmun ah, nu dinmun ah i din tak ciangin en bang ciang i nu khekhap, i pa khekhap i zui zo a, bang ciang en i sem zo hiam, i bawl zo hiam cih tua pen leitung nuntak sung tawntung ei khangthakte i ci diam, ei a tu a taten ngaihsut tawntung dingin ah kong hanthawn nuam hi. Topan mimal khat ciat thathak dim ta hen. Tua ngen ni. Pa Pasian, nangmah hehpihna kong phat uh hi. Tuni takin Nu Ciang i pumphel lang Pa Mang hong nusiatna hangin ah, amah le tate, kimpute unau ahi zongin, u le nau, pel le phung, lawm le gualte ahi zongin, pawlpi mite tawh hih bangin ah tukhawm khawlkhawm in ah, Topa Pasian, nangma kammal tawh thalakkhopna ahi zongin, Pa Pasian aw, Pa Mang in leitungah hong dampih sungin ah ka kikholhnate uh ahi zongin, hong nuntakpih lai-in hong makaihnate ahi zongin, leitung nasepna, nangma nasepnate ahi zongin, Topa Pasian, khang thusutnate ahi zongin, ka hihna bangbang uh hun gelnate khempeuh a kipat a zang laizang a tawp dong nuamtak nong zawhpih manin ka lung uh dam mahmah hi. Topa in ah mihingte kitutpihna cingtak lo, kicing het lo ahih manin, Hehnempa Kha Siangtho, nangma hehnepna bucing hong buaksuk ta in ah, a dahkapte khempeuh a dingin ah nangma ompihna a hun a hun in ah Topa, a kisam bangin ah nangman nong ngahsak kimciat ding thu kong ngen uh hi. Tuni takin ah inntekte in ah a hong piakkhiat ahi ne ding dawn dingte hangin ah Topa, cidamna, ludamna, thahatna, nangma na ka sep zawh semsemna ahi zongin, hehnepna bucing ka ngahna uh nekna dawnna hong suaksak ta in. Ki-itna a khangsak semsem nekna dawnna hong suaksak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen.